Bonasera e bene agatados a totu. Oe est sa 'e ses apuntamentos culturales chi amus cumintzadu su ses de martzu, amus cumintzadu in Santa Rughe, est unu progetu chi at fatu alas in bolu pro promòvere e contivizare sa limba e cultura sarda e devimus èssere meda costantes ca poite amus bisonzu de de cumbìnchere sempre pius pessones a bènnere a sighire sa cultura sarda. Oe ch'at tantas cosas diferentes da àteras bortas e manu manu chi andamus adenanti bos lo presentamus. Como comintzamus sa serada cun cantos a chiterra, ch'at cantadores noos chi no connosco e quindi bos la giamo a Fabio Oh Fabio, me lo presenta tue a issu. No va bè, Fabio Licheri e Denny Verdi. Federico Soggia da Olmedo. E Federico Soggia dae S'Ulumedu. E poi a Gavinu Sassu già già lu connoschimus dae tantu tempus, issu puru est poete puru. E poi ch'est puru Gavino Tedde chi est bennidu como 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 e quindi sa serada est meda ricca. Deo bos lasso cussos cantadores a chiterra e poi bos naro ite ateru b'at manu manu chi andamus adenanti. Lughe fata Deus e Maria Reina de sa paghe santa. Cun sa zente tota canta saludare la cheria. O gente brava e. mia. A disora una chiterra. In sa gianna mia. Aita chi sona una chiterra. Sonat in sa janna mia. A disora una chiterra. Ai sonat in gianna mia. A disora una chiterra. Sonat in sa janna mia. A disora una Chiterra. Ai sonat in sa gianna mia. A disora una chiterra. Sonat in sa janna mia. A disora una chiterra. Sonat in sa janna mia. A disora una chiterra sonat in sa janna mia, sonat in sa janna mia. A disora una chiterra. Ai sonat In sa janna mia. A disora Una chiterra. Sonat in sa janna mia. A disora una chiterra. Sonat in sa janna mia. A disora una chiterra. Sonat in sa janna mia. Bene meda, gràtzias a cantadores a chiterra, poi lo torramus a iscurtare in s'àteru giru, ringratziamus a Federico Soggia de S'Ulumedu, poi Giovanni Tedde Giovanni Tedde de Ardara e Gavinu Sassu de de Mores, e poi Ninni Verdi e Rosario. Cantat Fabio Licheri e los at accompagnadu Manuel Mercurio, est unu giovanu chitarrista de Muros. Beni, como aprofitamus de una situatzione ca poite est bennidu umpare a nois unu poete de Anela e umpare a issu l'at accumpagnadu unu famosu cantadore de ballos e quindi giamamus a Guido Vercellino, chi est fizu de Mondo Vercellino, unu sonadore meda famadu in Sardigna, e giamamus puru a issu ca poite da poi cumintzamus cun sos poetes e giamamus puru a Luca, chi benit sempre a nos agatare, e poi totu sos ateros poetes chi sun inoghe umpare a nois. Ascurtamus a su ballu sardu de de Guido Vercellino de Bono. Un'aplausu. Generale a lassalo sena tempo. Lascia così. Su passu torradu de Bono ca est? De zona. E como ite no ite no sonat? Un'atru passu. Un'atru passu. Mario. Mario. Grazie a Guido Vercellino, un applauso e lu ringraziamo de essere bennidu custu sero, est una cosa meda bella, unu bellu regalu nos at fatu e como cominzamus sa serada de poesia e giamamus luego luego a Giuseppe Cubeddu a nos leggere sa poesia chi at iscritu su giaju sou. Bonasera a totu. Bonasera a totu. A babbu meu Paparru Cubeddu, a mama mia Mariangela Donaera. Oe sa die pius bella po bos ammentare, chi bos at connotu podet narrer chi fuzis onesto, generoso, afiatadu, trabagliadore, azis agiuadu e fatu de totu po sa familia. Tanto sacrifìtzio, rinùntzia, pro no fagher pro non fagher mancare nudda in sa vida, antzis, bo lu 'ogaizis bois pro lu dare a nois. Sa vida bos at dadu allegria e tristura, azis battagliadu cun su male chi bos at leadu, azis atzetadu sa vida comente 'eniat. Chi bos at connotu non bos at mai a ismentigare, restat s'ammentu pro s'eternidade. Bravo Giuseppe e como jamo a Pierino De Villa de Codronzanu chi fut dai meda como chena bennere a leggere poesias e poi jamo a Gavino Arca issu puru est de Codronzanu. Tando custa sa poesia mia est de su pastore sardu. Su pastore sardu deo lu 'ido in custa manera, onzi die in lotta cun sa natura, ma de una bontade manna e pura. Pagu su tempus li restat pro pasare e de istare cumpare a sa familia sua, ch'essit a intro 'e domo a sa cua, Muzere e fizos los cheret ischidare. Su sole in su monte no at ispuntadu, su puddu drommidu no at cantadu, ma su dovere da chito jamende, intesu lontanu su cane abbaulende. Sas 'erveghes belan e faen coro e su biancu latte cun coro a ti dare, a muzere in presse deves andare, a murghere in presse deves andare, deves andare, pro onzi pastore pretziosu che s'oro. In dies piosas non si leat mai pasu, a cando at piòvidu non faghet casu, girat caldu su latte fintzas chi cottu, l'ispumat subra e nde 'ogat regottu. Su brou solu bi restat lebiu che giotta e cun su latte finidu sa lotta. Como est sa vida, custa est sa vida de su pastore de su sardu pastore pro sa bontade de Nostru Signore. Bravo Pierino e como comente apo annuntziadu a Gavino Arca. Saludu a totu. Tando cuddu sero apo intesu a Mario chi at iscritu una at nadu una poesia a sa mama, e fit bella, e tando l'apo fatu nai eo puru a mama, ca est giustu chi sas mamas non si nde devent mai ismentigare, ca nos an dadu sa vida e e a bortas nos l'ismentigamus però dai sun antzianas e gai, ma comunque de unu modu o de s'atteru las amus a ringratziare comente podimus. Custa est dedicada a mama. Cando iscanzo sas laras, naro mama, cuss'immagine in coro isculpida est de amorosos filos una trama, sa chi in donu m'at dadu sa vida e chi in cambiu nudda issa pretenet e dogn'offesa in coro arremonida. A su fizu ch'at penadu tantu tenet, pro isse dat sa vida ogni momentu, finas in tortu lu difendet e sustenet. Dadu nos at dogni insinzamentu, chin frade meu, pitzinnos minores, de cuile in su rusticu aposentu. Allevados e curados che fiores, in dogni cosa nois educados de sa vida pro nde connoscher sos valores. Fin'a mannos poi cojuados, chi sos nebodes in bratzos at leadu, in dogni cosa los at augurados. Como a betza de sa vida at proadu gioias, ma tantu sufrit sa tristura e dogni dolu in coro at inserradu. Dae cando est babbu sa figura ch'abbandonadu nos at totu in d'una. lassendela in isconsolu e amargura. Dae chelu chi li sorridat sa luna, dae chelu chi li sorridat sa luna e bah. Dae chelu chi li sorridat sa luna non connoscat pena ne fastizos, goset pro cantu campat sa fortuna. De 'ider Mura, nebodes e fizos, vivende onestos e lende a impreu sos suos sanos e sabios cossizos. La onoro cantu duro reu. E cando finit sa vida terrena sa santa manu chi lis tendat Deu, pro godire sa paghe tantu amena tra sos anghelos in s'eternu empireu lassende afannos, tristura e pena e-i s'anima sufragiada in recreu. Grazie e iscusade però. E grazie a Gavino Marca e complimento po sa poesia e po sa memoria chi giughet a la legger gai. E como giamo a Luca Bulla de Anela. Intantu bos ammento chi su vintisette est s'atteru apuntamentu culturale chi amus inoghe in su parcu de Fundone, in bidda Pasche, est unu radunu de amigos in Sardigna e quindi che passamus sa die totu totu umpari, 'ustamus igue e poi su sero cantu, poesia, cantos e sonos. E como Luca bos legget sa poesia bos la legget totu paris ca poite pro una chistione de salude si che devet torrare a bidda sua. Bonasera a totu. Tando sa prima poesia l'apo iscrita pro TSN Tàtari, s'associatzione isportiva inue fato tiro alla carabina. TSN Tàtari, Tira e lea su bersagliu, lea sa vida chin calma e passione, de sa Sardigna ses campione, no ti arrabbies si faghes irballu, in Tàtari apo lassadu su coro, una familia chi tantu istimo e adoro. Leade sa vida chin afetu, mai at a mancare su rispetu, onzi die pro me una bataglia, Sonniende so una medaglia. A bois dae coro saludare e fortza TSN de Tàtari a medas annos sempre totu impare. Custa invece l'aia iscrita sigomente sigo su ciclismu dae meda e cando apo ischidu chi Fabio Aru aiat lassadu su Aiat abbandonadu sas cursas mannas, tando apo l'apo dedicadu custa poesia, a Fabio Aru. Sa Vuelta no est ancora comintzada, afronta onzi paris e pigada, gherra chin corazu e fortza e no est sa ùrtima bataglia, ancora est longa sa vida e prena de lagrimas e afannos, ti naro caru bellu a chent'annos, si cheres custu isport abbandonare, Ma si ti naro sighi a gherrare e afronta forte onzi battaglia, 'attinde a Sardigna sa medaglia de grande e onestu curridore, pro me tue unu grande campione chi in bicicletta as fattu istoria. Fini sa Vuelta chin gloria, no contat su chi narat sa zente, ma ascurta dae su coro custu cantu, chin sos ogros prenos de piantu, ti naro a no abbandonare. Mi potas tue perdonare s'irballo a ti narrer sighibila, lassa su rennegu e rancore ma custa cursa fini chin onore. Custa invece est a s'associatzione Oftal Sardigna chi aferrat sos malaidos a Lourdes. Oftal Sardigna. Unu sero mi so postu a faeddare chin Anna de s'incidente e m'at nau si ti cheres istraviare beni a beni a Colonia e connosche zente. Postu mi so in tuccare pro ismentigare meses in continente. Chena ischire a inue fio andende bi fit sa missa e totu fin preghende. Ite che fatto in custu logu? A neune connosco inoghe, m'intendo istranzu ma no solu. E intendo de tesu una 'oghe. Lua, Luca, arrea chi leamus su bagagliu, chi no ses inoghe pro isbagliu. Zente de onzi logu e parte, sa macchina lasso frimma. Pregare no est sa mia arte, Benennidu chin s'Oftal Sardigna, apo nau gratzias gratzias s'accoglientzia, at a esser paga sa mia permanentzia. Bindighi dies de divertimentu, chin zente pronta a t'azuare e chin su coro cuntentu. E chin su coro no no a postu e chin su coro cuntentu incomintzo su meu faeddare naro mannu su sentimentu pro onzi pena ammoddigare zente manna e onzi minore trattende su malaidu chin amore tucchende onzi die a mare a leare sole e sole e calura Su sero mannu su pregare. Ismentigada sa tristura. Onzi notte musica e ballare. Volontarios chin meda premura prontos a t'azuare, dies chi no apo a ismentigare. Dae Portu Turre sa nave, a Genova sa prima frimmada, preghieras e cantu soave acumpanzan sa traversada. Fatta custa aventura senza nudda paura. Dae Genova su trenu, pro Lourdes sa destinatzione. Viazu paese serenu. Sa Madonna no faghet no faghet distintzione, chin s'animu de amore prenu no abbaidat ne ratza ne colore. Unidos dae su pregare in sa grutta pro ti ringratziare. Ca za l'ischis tue, a poi 'e meda ispidale, fia acanta a restare cue, ca sa cosa fit mortale. Tuccau, tuccau apo chin sa manu, apo nadu eo so sanu, toccau apo chin sa manu, apo nadu eo so sanu. Naro mi conto fortunau, ca peus podiat andare. Ammento malamente su passau, chin custa piaga 'e curare, e in su lettu como corcau, ma luego torramus a brullare. Za faghet in presse a sanare. Dae coro bos cherzo ringratziare, lassende tristura e dolore. A chent'annos a chent'annos a bos a bois augurare, naro, fortza Oftal Sardigna, sempre totu impare. Custa invece l'apo iscrita cando finit s'amore. Intende una campana lamentosa chi paret sonende agonia, un'anima sola e lagrimosa narat povera vida mia, ue apo fattu errore, turmentendemi de dolore, amore e dies de paghe, pesende su mundu a bolare, creia in valores e amistade, sas dies allegras cheria colare, postu su coro in manu, bi fia allegru forte e sanu, manu mannu mannu custu errore, chirco chirchende chirchende de mezorare, como solu terrore, bellu fit e lasso sa limba cantare, bellu fit su brullare, bellu su cantu serenu. Ma no prango niente, de allegria fia de allegria fia prenu. Ah, ma lasso sa ma lasso cantare sa zente, su prunnu prenu 'e zelosia, leo sa zusta cumpanzia e sigo e sigo andare, armada 'e carabina e sigo a riere e brullare, fatto mannu chistionare e chirco sa zusta rima Ca nudda torrat che a prima. Gratzie a Luca Bulla, unu pagu emotzionadu, Luca est s'esempiu propriu de de chie non si devet arrender mai in sa vida, pensade chi faghet sport, aspetta Luca non ti ch'andes chi devo raccontare, deves andare a Bologna, ite bi faghes in Bologna? Su bintitres de cabidanni depo tuccare a Bologna ca b'apo sa finale de su campionatu italianu de tiru a segnu. So aspettende chi sanet. chi cruset custa piaga pro podere incomintzare sos allenamentos dae su primu 'e settembre isperende chi chi andet totu 'ene ca m'est dende meda pelea e matana. Bos ringratzio meda de sa accoglientzia. Saludos a totu. Gràtzias a Luca de sa presèntzia tua, chi est meda importante po nois. A nos bìdere su bintisete si ses lunis su bintisete. Gràtzias chi ses bènnidu. Gràtzias a bois de sa Gràtzias Luca, un'aplàusu a Luca Bulla, est unu pitzinnu veramente ispeciale, resessit a fagher tantas cosas chi mancu unu sanu resessit a fagher. Bene, sighimus cun sas poesias e como deo giamo sa sa chi rapresentat sa poetessa, naramus, s'unica femina poetessa chi ch'est, noa, bidimus si mi l'ammento, Stefania Sedda, so andadu 'ene? Stefania Sedda e si cheret bennere a leggere una poesia e un'aplausu a Stefania chi est de de Bolòtona, cojuada a Bitti e abitat in Tàtari. Buonasera, un attimo perché è spari- ah ok, ci siamo. Allora intanto vi saluto tutti, eh, mi fa piacere di vedere qualche donna, poetessa o no, perché insomma le donne siamo sempre escluse da queste cose che sono da uomini. Eh, ci tengo a dirvi che sono qui per caso, perché ho conosciuto Mario in occasione di una poesia che ho pubblicato in un sito eh, del quale faccio parte su Facebook e a un certo punto insomma, mi ha invitato a una gara di poesia che si terrà a settembre e poi mi ha detto tuttavia ad Ossi fra qualche giorno c'è questa serata dove ci saranno dei canti e dei balli e in occasione di questo insomma ehm, ci saranno altri poeti eh, bravissimi tra l'altro e eh, sarà un'occasione insomma per leggere delle poesie. Eh, diciamo che io, come ho detto a lui, dico a voi, non mi sento una poetessa, diciamo così, eh, degna di questo nome, perché eh, lo faccio per diletto. Vero è che appartengo a una famiglia sia da parte di padre che di madre, eh, dove insomma semus ratza 'e poetas. Non lo so se questo è un dono o se è qualcosa da coltivare, perché comunque quando abbiamo un dono, qualcosa che ci piace, una passione, eh, la meraviglia è poterla coltivare, no? Se poi riusciamo anche in queste occasioni a metterla al servizio degli altri, allora vuol dire che abbiamo fatto condivisione, no? Io di mestiere faccio la psicologa, quindi insomma gioco in casa con le parole. La condivisione credo che sia una cosa bellissima, specialmente in un periodo in cui usciti dal Covid eh, abbiamo anche bisogno di fare condivisione, abbiamo bisogno di fare gruppo e abbiamo bisogno di divertirci. Eh, il ragazzo che ha letto le poesie prima si chiama? Luca Bulla. Luca Bulla. Luca, ti dico che per me sei stato un grande esempio stasera, eh, perché a parte che sei bravissimo come poeta, eh, utilizzare un'arte nonostante eh, sia seduto in una sedia a rotelle e avere l'idea anche di vincere nello sport, di scrivere poesie, di venire qui a condividere con noi, per me stasera sei stato un esempio, penso per tutti. Quindi adesso io leggo una poesia che è, diciamo così, satirica e lo faccio, diciamo, la leggo per prima perché a volte mi capita come te di scrivere delle poesie che dentro hanno un sentimento, anche per eh, darti un pochino di gioia perché ti ho visto emozionato e per ringraziarti di avermi dato questo esempio stasera eh, grandissimo dove eh, la tua vita davvero, noi a volte siamo stanchi, non abbiamo voglia di fare qualcosa, di metterci in gioco, di provare eh, a dare anche un insegnamento agli altri e tu invece, nonostante sas penas e affannos come li hai chiamati, sei una vittoria verso questa penas e affannos, cioè hai detto, hai detto al tuo destino io non ci sto e vinco comunque, comunque vada la tua eh, diciamo così, gara in continente, hai vinto a prescindere, quindi grazie per questa lezione che ci hai dato, perché a parte tutto il resto che stiamo facendo qua, l'insegnamento che io ho avuto stasera è il tuo. Quindi mille auguri per quello che dovrai fare. La poesia che vi leggo si intitola Sas eletziones, no? Adesso siamo in tempo di elezioni e quindi tutti ci mandano messaggi, diciamo così, per pro nos cambiare sa sorte, come si dice in dialetto. Quindi ho fatto, diciamo, anche un percorso a ritroso in questa poesia per ricordare tutte le varie tappe che ci hanno un po' contraddistinto durante i vari governi e le varie persone politiche che ci hanno promesso che ci portavano il mare anche dove c'era la montagna. Allora, sas eletziones. Sa via, nachi fin sas istellas, po agatare resurretzione, sarvandela sa Costitutzione e dande a donzunu cosas bellas. Dopo tantu andare a un'anca, totu fin umiles neunu furbu, sanande maladias e disturbu, batidas dae sos chi fin a manca. E sos birdes padanos issos puru, las cherian mudare sas sortes, dividinde sos mares e sos montes, dae Romagna pesandelu su muru. Poi sa nave andada est a dresta, toccande cussas terras isconnotas, feminas cun festinos e rebotas po mantenner sos populos in festa. Como sun pensande a s'isposonzu, s'isposa de Toscana est sienda, s'isposu faghet rima cun merenda comente ispuntinu in su tusorzu. Antigamente fin preigadores, in numene de Deus guvernande, istracos pro su populu messande in mesu 'e garofanos e fiores. Como a chie las damos sas ancas, pro mantenner su pê in s'istivale, mannu est torra su carrasegare chena mancu amigos de sas bancas. Gràtzias Stefania, chi la jamamus torra da poi in s'atru giru, e Stefania 'enit puru a Serdiana in su cuncursu de poesia chi Alas in Bolu organizat in tota sa Sardigna, praticamente semus un'associatzione itinerante, custa est una base po nois, amigu, tantu po po cumbincher sempre pius pessones chi a s'acurtziare a sa poesia, a sa cultura, a sa limba e a sa traditzione. Bene, como andamus a denanti e giamo a William Simula chi nos legget una poesia como, da poi però faghet un'introduzione de unu poete, o la vuoi fare adesso? La cheres fagher como? La cheres fagher como? Una ma durat pagu, una una biografia naramus de su poete Antonio Antonio Andria Cucca de Ossi. Su mese passadu apo ammentadu Carina Porcu, chi fut una femina forte, gagliarda comente si narat in italianu, ed est bicada un'allieva de tiu Antonio Andria Cucca, po su cale deo apo fatu unu video chi podides agatare in YouTube, Antonio Andria Cucca. Ultimamente apo iscritu àteros àteros artìculos dedicados a cust'òmine, massimamente po sas ùrtimas dies de sa vida. Antonio Andria Cucca est bicadu su poeta pius mannu de sa 'idda de Ossi. Prima lègio s'otava sua, da poi faeddamus de sa biografia brevemente. Como chi fia in su mezus andare m'est mancadu s'ispassu e-i su giogu. Ringràtzio su 'entu e-i su fogu chi cherian sa terra arruinare. Fossi in favore tenia su mare chi nos at fatu tantu disaogu. Mezus bramare sa paghe no sa gherra e viva sempre custa santa terra. Purtroppo i poeti hanno i soldi in dispetto e quindi il nostro poeta visse nella povertà. Una delle compagne più fedeli del noto poeta estemporaneo del primo Novecento, Antonio Andrea Cucca, 1870-1945, è sempre stata la povertà. I piccoli lavori artigianali, infatti, e la sua gloriosa attività artistica non lo hanno mai allontanato dalla sua umile casa, abitata per lungo tempo anche dalla moglie e dai figli, 11 figli. La sua infelice condizione umana fu caratterizzata da privazione continua di beni di prima necessità per poter godere di uno stile di vita sereno e decoroso. Certo, nel primo Novecento in Sardegna e non solo, la povertà era endemica. Ed era purtroppo una condizione sociale assai abituale che non riguardava solo la famiglia Cucca. Tuttavia, poiché il suo capostipite era glorioso, straordinariamente famoso, per le sue riconosciute virtù poetiche, la sua triste condizione risultava maggiormente lapalissiana agli occhi della gente comune. Dell'ovvietà della triste cosa, Andrea Cucca si liberò un poco quando i suoi figli presero la loro strada, alcuni in continente, e si resero tutti finalmente indipendenti economicamente. Non solo, ma i più generosi ed empatici, come Genofeffa, Matteo, Domenico, Giovanni e Ottavio, lavoratori credo nelle terre della Nurra, aiutarono materialmente il loro illustre padre durante la sua non facile vecchiaia, tormentata da mille acciacchi fisici, uno dei quali un tumore, che lo condusse alla morte a 75 anni, la mattina del lontanissimo 16 febbraio 1945, quando l'Italia era straziata dalla guerra e molti giovani ossesi erano andati al fronte per non fare purtroppo più ritorno. Ebbe 11 figli, uno dei quali, pare che si chiamasse, pare che si chiamasse Domenico, cercò di emulare suo padre. E questo è una recente scoperta che ho fatto, che ho pubblicato su un periodico locale. In sintesi vi posso dire che in assenza di fonti documentarie dettagliate ed affidabili, un ricercatore serio, sereno, oggettivo può condurre le sue ricerche prendendo in considerazione con la giusta cautela esclusivamente le fonti orali. Mi è stato chiesto tante volte, soprattutto da quando ho realizzato e pubblicato con l'amico Antonello Correddu nel febbraio del 2020 il mio riuscito documentario su YouTube relativo appunto alla vita di Antonio Andrea Cucca, se il noto poeta di Ossi fosse stato da almeno uno dei suoi 11 figli emulato artisticamente. La risposta è sì. Domenico Cucca, uno dei figli maggiori del famoso poeta ossese, secondo la testimonianza degli anziani, aveva una bella voce, un temperamento fiero, ma non propriamente la stessa creatività del padre Antonio Andrea, che forse fece poco per incoraggiare sotto questo aspetto suo figlio, che fu subito inghiottito dall'oblio, dalla dimenticanza, e con esso tutti i desideri e le aspirazioni effimere ed impotenti. Insomma, il caso di Domenico Cucca fu puro velleitarismo, purtroppo. Poi concludo con questa bella poesia d'amore del grande Antonio Andrea, dedicata al muliebre, no? Alla bellezza femminile. Un tempo le donne gradivano queste dediche, oggi purtroppo pare proprio di no. Comunque, facciamo questo viaggio nel passato anche sul piano sentimentale. Duncas, si deo amo a tie cun d'un'amore sintzeru de matessi amore veru, tue puru istima a mie, pro chie pensat una die de lenire su dolore e cun dignu veru amore s'unan sos coros a pare. Bene meda. Grazie a William e un atteru applauso a Luca Bulla chi ch'est andende. Fut cherfidu restare umpare a nois però purtroppo at problema de istare tropu setzidu e quindi però già che torrat a benni cando su vintisette de de austu. Bene, como giamamus s'atteru poete chi b'est restadu Giuanne Mudadu no de leggere, Giuanne Mudadu no de leggere, Gavino Sassu tando dai. Gavino Sassu puru est cantadore a chiterra, poete de Mores. E poi a Giovanni Ledde, a Giovanni Tedde, issu puru cantadore e poete. Duncas, deo cando nos semus intesos cun Marieddu, Ai como. Nd'apo cumpostu tres de poesias e mi las apo leadas totu a tres, ca non so ressidu a detzidere cale, sintzeramente. E comunque sunt dedicadas totu a sa familia mia, unu fizu chi m'est mortu a seighi meses. S'ateru chi grascias a Deus già est biu e sanu, bellu e forte. E i sa terza fit dedicada a muzere mia, apo tiradu sos bigliettinos m'est bessidu lode a muzere mia. Sa femina mia in giovania dae Venere pariat basada, de bellesa fit isculturada, niedda in pilos e birde in sa pupia. Sa prima 'olta chi la chi la faeddei, sende dae domo in bessida, de traste modestu fit bestida, chena trattesa la frimmei. Mi neit, A oju tuo preferia de esser bestida muda e no tantu pro no esser nuda. No est goi chi mi l'isettaia. No est goi chi mi lu pessaia. Bae serena, de bonumore, perunu traste podet offuscare sa bellura chi 'ido in su mirare. Si 'estit de traste de pagu valore, si sun iffassidos li das colore. Non sun non sun issos chi ti peoran, ma est s'indossu tou chi los mezorat. Giovanni Tedde de Ardara nos legget una poesia. E ammentamus sos poetes chi cherent partecipare a Serdiana, mi lu nezan, su battor de cabidanni, chi sun abertas sas iscritziones fina a fine mese. Bonasera a totu custu meravizosu populadu e gratzias ancora pro esser bennidu a proiffutare sa serada dedicada a su a sa cultura nostra, a sa poesia. E non perdimus s'occasione de fagher un'aplausu a Marieddu, a Dolores e a Rosa pro aere organizadu custas bellas seradas chi semus totu cantos totu aunidos. Gratzias. In primu bos cherio, non bos cherzo meda increchere cun custu contu chi intendio dae nonna mia ca est andadu dae erediu in redoriu Pro unu valorosu sordadu chi b'aimis in bidda, forsis bistadu immentigadu, isse fit massaju, custu custu giovanu, comente tantos, comente iscrieit s'articulu della Nuova Sardegna de s'annu millenoighentosbindighi, meda massajeddos sun passados dae sos campos a sa trincea, comente massajos, meda pastores, zente analfabeta chi non s'ischiat mancu mancu leggere ne iscriere. Custu piseddu, meno male, Non fit de cussos ischiat leggere e iscriere, si naraiat Gavinu Casula. Deo l'apo dedicadu una poesia da unu contu tramandadu dae rediu in redoriu, chi intendio dae nonna, nonna l'at intesu dae sa mama. S'intitulat Pro su valorosu Gavinu Casula, chi comente tantos giovanos an dadu sa vida pro sa patria. Massajeddu in sos runcos zapitende, Cantendesi unu muttu a serentina, ma una 'oghe l'ettesit Antonina a pe a pe, cun sa littera nende, Mi ti han mandadu una cazzolina pro sa patria italica difendere, e Gavinu dae cantigu serenu de pensamentos tristos si est pienu. Innantis sos amigos a saludare fattesin sa dipedida a sas bajanas, boghes de armonia soberanas chi ogni coro poteret amare, ma cando a domo est devidu torrare agattesit serradas sas gantzanas, signale malu, a ora 'e recuida ca immediata a su fronte fit sa partida. Unu coro de animas intendiat a boghe manna nezende in totue, unos chi giamaian centouno, ateros ripondian centodue, e pensamentos tristos in totue in s'anima e in su coro s'imprimiat, aisettende s'aurora 'e manzanu, partende dae Otieri a Arittanu. Gai longu fattesit su caminu, che unu tristu 'eranu de turmentu, Passesit pro su Carsu Isontinu dae Napuli cun brigata a Beneventu e sutta mannu su bombardamentu a mesu triula mozesit Gavinu. In littera icriesit tando juntu, Mama, inoghe est s'ifferru congiuntu. Icriende sa littera in tristesa, Ohi mama, deo non ch'apo a torrare a ponner pè in sa terra ardaresa. Ne mi at a torrare sa bellesa sa bajana de poder serenare in manna e in galana contentesa, ma in cuss'immensu mare de dolore sa vida pro sa patria at dadu onore! Gratzias a Giovanni e como a Gavino Mura e poi bos nde lègio una deo e serramus su primu giru de poesia. E un'ateru un'atera passada de cantadores a chiterra, giovanu, meda giovanu, custos sun propriu noos, nois cherimus propriu giovanos. Ajò Gavì. Buonasera a tutti. Questa poesia è intitolata Amantende. Non paret beru chi nos est mancadu, tantu tempus ch'at passadu, unu grande boidu at lassadu chi non benit mai pienadu. Restados semus in pena e tribulia, ma nois trabagliamus puru si tue non che sia. Ammiradu da personas de altu gradu e da nois no as a esser mai ismentigadu. Su tou bonu operare nois devimus sighire, siat como che in s'avvenire pro progredire e fagher comente nos as imparadu. Dare agiuare e cungeniadu a chie est icarognadu e tuccare sa bona istrada e lassare sa zente malintrignada. E bravo Gavino. Deo invece bos leggio una poesia de po sa morte de de unu frade Pedrigheddu propriu in custa in custas dies de austu Fut pròpiu guasi a su pèperu de Santu Bèrtulu, fut mancadu, e l'aiat dedicadu custas peràulas, Làgrimas de amargura lassat sa morte, frita e limbrida, cuvalda e acanida, mai atata bolat famida, in chirca de vida 'e zente, puru innotzente, mancu po te at intesu piedade in cussa die de mala atrivida, in s'ùltimu alenu de vida Lassende a nois ràntzigu s'impuddile, sa fiara fisti de s'amore, amadu e istimadu dae sa zente, e como ti cherzo versare in recreu, pàsidu e cuntentu, riende a faca a babbu tou e meu. Gràtzias. Bene, como giamamus sos cantadores e poi si sonat Costantino Doppio chi est unu famadu cantadore. Vuole cantare? Devi andare via? E allora eh, eh, sì. Va bene, d'accordo. Nos legget un'altra poesia Stefania Sedda. Eh, va bene, dai. D'accordo. Poi so so cantadore. La poesia si intitola S'àteru mundu ed è una sorta di discorso fra me e una colomba che passa in cielo mentre rifletto a cosa c'è nell'altro mondo. Colat in s'aera una columba, su 'olu assimizo a sa morte, cando sos santos reunit in corte pro dare una vida a sa tumba. A sa tumba so pensande a issa, domando a su punzone in bolu, si poi donzi cristianu est solu nandeli su requiem sa missa. No ischit de custu mundu ingiustu mancu issa chi las tenet sas alas. Ischimos chi pigas e poi falas chi su tempus eternu no est custu. Su 'e como est unu tempus carnale ma tenimus corpus e intellettu Po cumprender revessu e derettu dominande s'istintu 'e su male. Naran chi est su metro 'e misura de chie nos devat giudicare, in s'ora chi s'anima immortale lesset de sa vida onzi arsura. Inoghe nos importat su quesitu, coment'est chi neunu ch'at torradu, ne omine sabiu ne sordadu, a narrer ite b'at in cussu situ. Si bi sun cussas birdes campagnas e zente chi ancora est sufrinde, si sos tzegos como za sun bidinde e si cambian e si cambiamos modu e intragnas. Si s'agattat logu 'e penitentzia chi narat chi in chelu ses gosande o in mesu 'e fogu brusiande e si est una solu sa sententzia. Sa columba est ancora bolande, issa chi est simbulu 'e sas paghes. E mi nara chi importat su chi faghes cando in custa terra ses passande. No, no, basta. Ora devo proprio andare perché dobbiamo partire. Vi ringrazio per questa serata e per questa occasione in cui mi avete dato la possibilità di condividere con voi la vena poetica. Siete tutti bravissimi. Vi saluto tutti affettuosamente, ricordatevi che io qua sono in rappresentanza delle donne, che non sono solo poetesse, ma hanno un animo fine nel, anche nel mettere per iscritto le cose. È bellissimo questa cosa anche di esprimerci in sardo, perché comunque la lingua sarda è la nostra identità e dobbiamo essere fieri di conoscerla, di metterla per iscritto e anche di appartenere a questa bellissima terra che è la nostra Sardegna. Buonasera a tutti e buon proseguimento. Ciao Mario, piacere di averti conosciuto. Ci sentiamo per Serdiana. Sì, grazie a Stefania, Buonasera a a Serbini da legge sa poesia e issa puru 'enit a Serdiana comente concorrente a su cuncursu 'e poesia. Bene, deo cherio domandare, biu che Ciccheddu si la cheret leggere una poesia de babbu tou. No, la legge no, la recito. Ah. E poi passamus a sa cantadora, dai, biu chi che sedes, su fizu de tiu Pedru Muresu, su grande poeta ossesu. Buonasera a tutti. Non ripetermi perché non vedo bene. Allora voi, buonasera a tutti, voglio fare una riflessione un po' Riguardo a Carina Buccu, che era una poetessa di Ossi, che in un'occasione ha cantato con un poeta che si chiamava Tottoni Crobu. Crobu in dialetto vuol dire cofu, per quanto io sappia almeno. E il Crobu ironizzava un po' sul cognome Porcu. E allora la signora Porcu ha risposto, invece di parlare in sardo, però. E l'ha nadu, Cando 'ochin su porcu, ite allegria, feltan inoghe e feltan cuddae, ca saporida est sa peta mia, mandigada cun pane e chena pane, ma si unu crobu b'at mortu issa 'ia, Passat, no lu fiagat unu cane. Sa peta mia est bona de seguru e saborida pro sos canes puru. Risposta era pertinente, no? Poi Piuttosto recita una poesia di tuo padre. Gliel'ho detto. Ne so troppe, non so dove iniziare. Francesco Muresu è il figlio di Pietro Sì. Muresu che è stato un grande poeta locale. Sì, l'ho letto. Quindi cogli l'attimo. Però parto con un altro poeta di Ossi e faccio la risposta di babbo riferito a un poeta estemporaneo, Peppino Donaera, che è un poeta, poeta a bolu, che sta cantando attualmente, presente. Si sono trovati in campagna e ha detto, Cando fit Pedru un'improvvisadore, li fut sa musa costante cumpagna, ma no at tentu sa sorte in favore, isfoghende sos versos dae s'intragna. E gai at prosighidu in sa campagna che binzateri e che pudadore, però no at leadu mai fua ca pudare no est arte sua. La risposta era che pudadore non so in iscena, ma no l'intendo dae te ebbia, ma m'intendo seghende in peta mia, non so che masellaju in peta anzena, cando pudo s'arvure 'e s'olia la fato a fine la lasso piena e no che tue trunchende a sa tzega cuss'indemoniada motosega. Gratzias a Ciccheddu de custa bellesa ammentu de poesias. E sighimus cun sos cantadores a chiterra. Giamo a Fabio Licheri de Tàtari, de Vanni Tedde, de Ardara. No isco si sonat Manuel o Costantino. Amus duos sonadores, Costantino, va bè, est unu mastru meda famadu in Sardigna. Costantino Doppiu de S'Ulumedu, poi abiamus a Denny Verdi e Federico Soggia, chi sento a bi l'ammentare ca poita est nou, sa prima 'orta chi 'enit, e poi b'est Gavinu Sa de Mores. Intanto vorrei ringraziare Marieddu di aver chiamato questi giovani perché fanno parte dell'associazione di Olmedo, So Tradizionale. Sono ragazzi che stanno imparando, ma non per sa fare le gare in sardo, per fare chissà che cosa, per divertirsi loro stessi. È quello quello che conta. Io stasera sono qua in caso eccezionale perché sono amico di loro. Adesso mi hanno ingaggiato a fare due strimpellate e lo faccio con piacere, accompagnando a Denny, accompagnando a Fabio Licheri, eh, Federico, Gavino e l'altro amico Giovanni. E mi fa veramente piacere questa cosa qua. E quindi voglio fargli un doppio applauso e un doppio augurio. Aspettate però, però l'applauso più grande lo voglio per Manuel, perché sta iniziando a suonare la chitarra in maniera eccellente e quindi questo applauso Manuel, tutto per te. Tando, ite li faghides intendere? Vogliono una nuoresa e gai l'acuntentamus. Io ho fatto la mia esibizione per dargli una spinta in più. Ah, como tocat a tie. Un applauso lo facciamo a Manuel. Sa reina 'e Ungheria ca l'at a cumpensare finas sa cheja manna sa reina de Ungheria 'enzo a ti serenare finamentas sa janna cara columba mia ma ca l'at a cumpensare cara columba mia finamentas sa janna 'enzo a ti serenare. Sa reina 'e Ungheria 'enzo a ti serenare finamentas sa janna cara columba mia. Cando Maria si intendet dae domo paret una sirena cando Maria che s'amore fit pena finamentas a como ancora no l'ischia s'intendet dae domo ancora no l'ischia chi s'amore fit pena finamentas a como paret una sirena ancora no l'ischia chi s'amore fit pena finamentas a como. La piatta è piena, sa zente totta in festa, sa gara è cominzada. La piatta è piena, apprezzo sa mirada, de custa zente onesta, simpatica e amena. Sa zente totta in festa, simpatica e amena, e apprezzo sa mirada, de custa zente onesta. Sa gara è cominzada, de custa zente onesta, simpatica e amena, apprezzo sa mirada. In su monte de Fonne bi at unu bandidu cun armas americana. In su monte de Fonne Bestidu de fanteria cun unu 'asu li do Primmu de mi ch'andare a s'innamorada mia Bestidu de fanteria unu 'asu li do Primmu de mi ch'andare a s'innamorada mia. s'emigrante potat prestu torrare a sa terra nadia. Potat prestu torrare. Bellesa singulare chi su mundu at famadu tue ses Calamina. Bellesa singulare totu mi nd'as furadu anima coro e vida solu pro ti mirare chi su mundu at famadu solu pro ti mirare anima coro e vida totu mi nd'as furadu tue ses Calamina totu mi nd'as furadu solu pro ti mirare anima coro e vida. Gratzias a su cantadore de chiterra chi saludamus, Manuel Mercurio de Muros e poi dae in fundu Giovanni Tedde de Ardara e sètzidu b'est Gavino Sassu de Mores e poi Federico Soggiu de S'Ulumedu, Fabio Licheri de Tàtari e Davide e Deni Verdi de de Biddanoa Monteleone. E ringraziamo puru a Costantino Doppio, si ch'est andadu, ah est lì, eh lu ringraziamo issu puru chi at sonadu. Como faghimus un'atteru giru de poesia. e poi agabbamus sa serada. E giamamus a Giuseppe Cubeddu chi nos leget una poesia. E poi no bos ch'andedes chi devimus pigare a un'ojada inoghe, sigomente su custode oe non che sun, pigamus a sos pianos. Biografia de Antoni Donaera. Deo so artu unu e setanta e carchi cosa, parietadu e non so gobbosu, de coloridu so pàlidu umbrosu, giuto sa fronte fissada e venosa, non so malafisciadu ne pazosu, antzis fuo sa zente vanitosa, amo sa pàtria pius de a mie e creo in Deu e non tenzo unu coro feu ca bi creiat mama e babbu meu. Bella. Grazie a Giuseppe e Pierino De Villa. Pierino. Tando, sa mia est, ma chie cumandat in domo? Intesu chi s'omi chi in domo s'omine est padronu, ma est sa femina chie cumandat. Mi fatto sempre solu una dimanda, cale de totu duos nde siat su signore? Sa femina no est padrona 'e sa domo, ca a su maridu lu 'estit e lu cuntivizat. Ispero chi no est chi che sa mama no siat sa fiza, in conca su dubbiu 'ennidu m'est como. Est issa s'ultima ch'a narrer siat sa sua, si li rispondes male ti faghet una bua, dali invece rispettu e solu grande amore si guvernare cheres in domo de padrone. S'omine no ischit coghinare e ne pranciare, ma sos pantalones mai de si nde falare. Grazie Pierino. E como giamamus a Gavino Arca de Codronzanu issu puru. Tando issara l'apo fatu una mamma e apo fentomadu in cue de comente fit attristada de ch'est mancadu babbu e tando l'ho l'apo fatu una isse puru, unu sonette, isse est mortu degheset'annos de un'incidente istradale e tando l'apo fatu custu sonette ocannu pro l'ammentare custu anniversariu. Degheset'annos degheset'annos a oe imprimida est in sa mente cussa trista die, s'ultimu ammentu chi amus de a tie chi in su coro nde restat isculpida. Forsis fit sa tua dispedida chi calmu serenu e rie rie dadu as tue a sa terrena vida in giannarzu frittu che-i su nie. Su destinu tou fit detzisu, non si podiat nudda cambiare, pro te fit arrivada s'ultim'ora. Gosa serenu in su paradisu, sempre t'amus a ammentare che cando sias tue biu ancora. Grazie. Grazie Gavino Arca e como giamamus a William Simula chi nos legget un'atera poesia. Duas poesias, una est de Montanaru, Antioco Casula, Est una notte 'e luna. Est una notte 'e luna de cuddas lunas de atunzu giaras chi cando tue t'acciaras a la 'ider andare isperas novamente in sa fortuna. At piòpidu tantu tota sa die, pariat sa terra in s'adde in sa serra tra sos fenos sicados, bestida de antighissimu piantu. Ma ecco in su serenu avantzare sa notte, giaru chelu risprèndere e che velu de isposa sa luna bestit de biancore onzi terrenu. Custa est una dedica a una pisedda de Ossi chi apo iscritu diversos annos faghet. Sara, de sas bellesas pius raras ammentas una visione profunda de frore. Ermosa pitzinna lugores Fruttu de misteriu in d'una notte de Nadale. Ses bolada che mariposa galana in d'un'atteru chelu. Ue lizos de amore e de ispera s'allumizan pro a tie solu, fiza de sa 'idda mia. Grazie William. Giamo a Giovanni Tedde, nos legget un'àtera poesia, poi Gavino Mura e Gavino Sassu e poi bos nde lègio un'àtera deo. Aio fatu unu sonetto pro indicare sa bellesa de Monteleone Roccadoria, ca a mie sa prima 'orta chi bi so istadu m'est piaghidu de aberu. Est una 'idda ricca de istoria e de antiga e de antiga passadu, ca est bistada conquistada dae sos ispagnolos e nde tein su dominiu sos Dorias. E l'apo nadu, Fit de Nurcar antiga fortilesa, fin de Doria sas roccas lumenadas, tra su monte Minerva e minutadas in manna e fiorida nobilesa. Rebula e zente lestra che-i su lampu, ma dae s'inimigu assaltadas, cun laccias e treuttos e ispadas e sambenosas gherras in su campu. Pertantu, Cun gherreris e balentes, armados de treuttos e pugnales mazza ferrada cun sedda e isprone, e intantu su Besora cun sas zentes e cun sos sardos suos disleales assediaiat a Monteleone. Gràtzias. Bella poesia, gràtzias a Giovanni Tedde. Gavino Mura, dromidu fit. Si est fidadu jamo a Gavino Mura de Ossi e poi a Gavino Sassu de Mores. E poi cussos giovanottos cheren ancora sonare, si passentades un'atteru quartu 'e ora los faghimus cantare e custos teven una gana 'e cantare. Custa poesia est intitulada Sos Ossesos. Semiza laboriosos e fieros abitantes tenet Ossi, mannos e minores de ratza mola. Sa mazore parte sunt bidellos, infermieris, commerciantes, artigianos e pastores e mastros fragamudu. Istiman s'istranzu e lu rispetan, si sun siguros chi est onestu e bonu, però si est fassu e ladru, l'odian a morte, sun vengativos e negan su perdonu e bi la faghen pagare che l'an dipacciadu e no l'an pius apretziare. Tenet bella gioventude chi 'enin apposta sos furisteris a si cojuare. Santu Betzu est s'issoro protettore, a issu s'invocan si su perigulu tocan. Gràtzias a Gavino Mura e como a Gavino Sassu. Tando custu comente aia antetzipadu a sa prima poesia, nd'apo cumpostu duas, unu est pro fizu meu chi a seighi meses nos at lassadu, seighi meses de vida, e quindi contat, canto, praticamente su die de sa de sa morte chi so andadu a Campusantu a lu visitare. In Campusantu in sa losa de fizu meu. Si anghelu ses de paradisu, bola lezeru in brazza a mie. Nara a Deus, dami una die, chi do a mama e babbu unu sorrisu. Coloradu fiore t'an batidu chi adornat custa losa funesta, a manu 'e fora est bestidu a festa e su meu ch'est intro apassidu. Custa est dedicada a mie. Poi custa però c'est non so. Custa invece est pro su chi at su matessi nomene pesadu pro isse ed est sun duas ottavas S'arcanu est intituladu. Tia cherrer connocher s'arcanu de poite ti pesas goi revessu. A ti faeddare no b'at bessu, cun dimonios pares a manzanu. A sulos e isuffios e travessu, sende bellu, vigorosu e sanu. Poite tenes custu malumore, gosadi sa die noa e-i su lugore. Penso mirendedi chi siet vanu. S'òbera fata dae su Creadore, sa terra, su sole, abba e calore, sun regalos de Deus soberanu. Cuntentu duncas ch'as in manu su chi in vida at pius valore. Sa vera tristura est si mi cres, si naschet sa die e tue non che ses. Si si cumprendides e sicuramente lu cumprendides, inoghe ch'at unu chi nos at lassadu prematuramente, invece cuddu est fizu meu chi est biu, sanu e bellu, eppuru No est cuntentu. No, su manzanu si nde pesat sempre arrabbiadu, no apo cumpresu. Bravo. Grazie Gavino Sassu. Como bos nde leggio una deo e po unu mundu mezore l'apo iscrita tantu tempus faghet e fai sa cosa bella 'e sos poetas chi poden faeddare puru a su 'entu e a cosa chi no s'idet materiale e li naro goi Sula 'entu su meu pensamentu faghelu 'olare peri su mundu giughelu a chi est in fundu in animos umbrosos e iscuros brincalos cussos altos muros Sula bentu ogni mamentu. Chirca cuddu tempus immentigadu, beranos chi mudaian sos colores, tancas de nuscos e de frores, cudda terra a paghe semenada. Chirca de sa vida sa 'ona cuviada, cudda chi pagos an agatadu. Chirca beros valores umanos, istrinta de manu de s'amigu, cuddos orrios pienos de trigu, Cantos antigos a ora 'e chena, a lughe de umile centilena, a iscultare sos sabios antzianos. Giughe bentu su meu pensamentu, a inue b'at astiu semenadu, mai faghe siat incunzadu. Sas gherras faghe sessare, e a manu tenta faghelos leare, e de male no abarret ammentu. Oe bentu so meda cuntentu, una die noa est comintzada. Cudd'andala cudd'andala 'ona l'an agattada e de paghe est semenada sa terra, s'amore at binchidu sa gherra e como est agabbadu su meu tormentu. Grazie. Bene, deo como cherzo ringraziare Antonello Correddu chi nos dat chi nos filmat sempre sa serada, quindi amus sos documentos dae su duamiza e deghennoe de totu cantu su chi amus fattu. Pagu l'ischin ma semus ressidos puru a che legger poesia intro su carcere de Fertilia Carcunu de inoghe ja ch'est, Pierino De Villa, William forsi, Nina Simole e bastat. E amus fatu tanta cosa, puru in su periodu Covid eh. E poi ringratzio a Dolore Nieddu chi at nos at fatu tota sa diretta, pius de duas oras, faghideli un'aplausu. E como bos pregunto de aer unu pagu de pascessia e aiscultamus custos cantadores chi nos cheren cantare atteras pagas cantones, dai, unu unu cuartu 'e ora. Faghideli un'aplausu e e poi nos saludamus e e chie cheret podet bennere in pizzeria cun nois a mandigare una In custa notte istellada. Meda. Rosa de sa terra mia colorida e profumada, colorida e profumada, colorida e profumada. Tue chi ch'in dogni via. Diletta rondine cara. Ahi diletta rondine cara. Tue chi conquista. Santos Evangelista, beneigat sa campagna. Pianuras e muntagna con robas e laore. Beneigat sos pastores, ortolanos e massajos. Artistas e operajos, tribagliantes de ogni gradu. E a su comitadu beneigat cun fervore. Operaju maggiore e sa sua discendentzia. Sa divina onnipotentzia bos fetat cumpagnia. A bois in allegria e estedas in ammentu. Ateros annos chentu custa festa la festeggiera. Nostra Signora Mandera, grascias e benediscione. Auguro a sa persone e a sas atera cosa. Ogni bajana isposa cun d'unu bellu innamoradu. S'anziana incoronadu che fiore la primavera. E sa gara est terminada, fatta sa dispedida, a totu bona sera. Adiu Elsa, bona sera. Grazie a su cantadore, bellos ebbia, cumplimenti. Bos cherzo torrare a saludare totu, Giovanni Tedde de Ardara, Federico Sotgiu de S'Ulumedu, Fabio Licheri de Tàtari e Denny Verdi di Cussicheri. E poi ringraziamus a Manuel Arcuri, il giovane nostru sonadore de Nugoro. Bene, poi ringratzio totu sos poetes, puru sos chi si che sun andados, e totu sos chi an partecipadu custu sero, e torro a Antonello Correddu e a Dolores Nieddu chi at fatu sa diretta. Gratzias a totu e bos damus s'apuntamentu a su bintisette de custu mese. Po chi cheret bennere la passamus totu umpare inoghe puru cun amigos chi amus da atteras partes de sa Sardigna. E usciamus totu umpare inoghe in custu bellu parcu e poi su sero sono, cantos e poesia comente istasera. Como po chie cheret bennere andamus a sos pianos a a nos leare una pizza totu umpare. Grazie e bonanotte.